Zindabad! Zindabad! Basir dilen parure! Basir dilen parure! Basir dilen! नमस्कार, freedom news Arunachal में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज 1 मार्च 2024 का दिन है और इस वक्त फ्रीडम न्यूज़ अरुणाचल की टीम मौजूद है आलो शहर के येग्गो इलाके में मौजूद। ये जैसा कि आप देख सकते हैं, इस इलाके का नाम है farm house futsal ground और यहाँ पे आज 27 लिरु-मोबा विधानसभा क्षेत्र के आगामी विधानसभा चुनाव में खड़े होने वाले उम्मीदवार पर्सी जिलेन के तरफ से और उनके टीम के, उनके समर्थकों के तरफ से एक कार्यक्रम का आयोजन हुआ। बैनर के मुताबिक इस कार्यक्रम का नाम समर्थकों द्वारा First Resurgent Get Together of Veteran Leaders cum Mass Joining रखा गया, जहां पे देखा गया कि आज के दिन आधिकारिक घोषणा के हिसाब से ये बताया गया कि 27 लिरु-मोबा विधानसभा क्षेत्र में जहां पे 100 से ज़्यादा, 115 के आसपास जीपीएम और जीपीसी मेंबर जो है मौजूद है, उनमें से आज कुल 39 GPM, GPC member जो कि भारतीय जनता पार्टी के थे और कुछ दो चार इंडिपेंडेंट से भी थे जीपीएम, उन्होंने उन 39 जीपीएम, जीपीसी ने मिलकर अपना समर्थन जो है पर्सी जिलेन को दे दिया है और आज उसी का मास ज्वाइनिंग यहाँ पे कार्यक्रम आयोजित किया गया। साथ ही इस मास ज्वाइनिंग के साथ साथ जितने भी जो बड़े वेटरन लीडर्स उनके तरफ से कहा जा रहा है, जो कि दिग्गज चेहरे हैं 27 लिरु-मोबा विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत, जो कि पर्सी जिलेन के कार्यकर्ता के रूप में काम कर रहे हैं, उनका भी स्वागत सत्कार टीम पर्सी जिलेन के तरफ से किया गया। कार्यक्रम काफ़ी लंबा रहा, इसीलिए चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते हुए आइए देखते हैं कि इन 39 जीपीएम, जीपीसी जो आज जिन्होंने अपना समर्थन पर्सी जिलेन को दिया है, उनमें से कौन-कौन थे और आज के इस कार्यक्रम की कुछ-कुछ झलकियाँ आपको दिखाते हैं और टीम पर्सी जिलेन के तरफ से क्या कुछ कहना रहेगा, ये भी आपको सुनवाने की कोशिश करेंगे। तो आप हमारे साथ बने रहिएगा। Ki ngunu ga Percy Zhilen ga team mein we have, out of 115 PRI members se ngunu we have, till now, right now, ngunu ga 39 PRI member हम लोग का साथ है। Ngo kabine Kegom Bole, ngo Bole Upper Dollo ga GPM hai. Ngo nyamar lo by election se leke mo lengo vote am tupto, ai no hilo mo yon sense kunam lega ba ngo PJ lo, Percy Zhilen lo join dukuna. Ngo kamine Jumi Yongam, ngo Liromoba Upper, Town Upper segment lo ga BJP gram hai. Silo ngo team Percy Zhilen ga lo join dukune. Thank you. Ngo kamine Putum Kambu. Ngo nyama karbak lo 2017 ko join na. Ngo mug lo ka BJP gram ba ila. Mug leadership am pasan male la. Ngo team PJ lo suru lo ka ngo join na reming gaduna. Thank you. Ngo kamine Libu Yomsa, ngo leko nyama lo situr do bala kari rekuna, ngo Libu Yomsa tolo ka BJP lo ka gram e, silo lo ka ngo obila sin, rida rida la, encourage ma bebe re. Ngo kamine Jakar Bamnyo, BJP GPM Dordi Village, and ngo silo ngo ga local MLA am sense kunam laga ba, ngo magi person e full support ba jido kune silo ngo magi lo join do kune, thank you. Ngo kamne Kitum Karga, GPC Kunu Yami loke. Abin ma ngo tu independent loke, abin ma hamesa ngo sa, muyam sa jiba duna Percy Zhilen san me. Ngo kamine Bonji Zhilen, ngo Asikarte loke GPC hai. Ngo sitting MLA ga development, basic development si kakma, major development si area lo kakuma. Egam enter tore kula jilo ngo Pasi Zile na leadership ju change kup lage, Pasi Zile lo ngo saji dukun. Thank you. Ngo kabine bikarunya, ngo Kela Moya Dogaputu Ripurnya loke GPC e. Ngo by election loke rally la, nyama lo rally to, BJP lo, ija ngo nyamar kam ninmam ensam kumale la, Pasi Zile lo adukuna. Thank you. Ngo kamine Peri Lekar, ngo Sari Lekar to segment 2 to grama. Abin ma ngo 2000, sorry, 19 ok, ngo Karbak sar lo rally to. Abin mega leadership manni go, ensong kumale la. Silo magi Pasi ne, turbu dare tabadu ne. Abin ngo, ho gaya, thank you. Ngo amine Kento Boko, ngo Darak Camp, Pokto segment loka GPM e, ngo da independent eru, ngo suru loka magi Pasi ka saath lo ngo yeduna. Thank you. Ngo kamine Mugge Boko, ngo Kunu Yami segment 3 loka GPM e, ngo BJP garme, 2019 last election ogo Karbak sir ne support lo yenmena, hini odukun hogo Jilen sir gala join dukna. Thank you. Ngo kamine Ringa Romin, ngo BJP garame Kela Moya tologa, silo Pasi Zile lo join dukuna dei. Ngo kamine Minjum Yomgam, ngo Kadai Dolu loke gram e. Igrela ngo mug BJP gram bilasin, mugam 1 saal lo go mug rei resa lo nam nasul aka nam me okke ngo nepre trela suru lokke Pasi Zile ne si ngunu leader moru na pela ngo suru lokke rerok. Ngo kamine Nyaken Kato, ngo Kato toloke GPC e. Ein me hilo ngo BJP loke GPC e ko na hilo ngo hekne MLA ngo change duk nai. Karona ngo change nam karona ngo party ngo change moi. Ngo leader am sirip ngo change duna ke. Ein ma ngo hilo PJ la ngo join duk nai. Thank you. Ngo kamine Minte Kamsam, itme ngo gam talu taloga BJP garame, itme ngo silo magi Jilen sir la ngo join dukuna. Thank you. Ngo kamine Marken Yomcha, ngo Tapir segment 2 loke gram, BJP gram bango. Masilo team Pasi Zile lo ngo join dukuna. Thank you. Ngo kamine Kajung Gamlin, ngo Lagge Daba segment 2 loke garame, independent garame, ngo suru loke ki Pasi lo reming gadune de. Ngo kamine Longa Gangkak, ngo Gangkak Dolu segment 2 tolo BJP grame, silo Pasi Zile sir lo ngo join dukun. Ngo kamine Jumba Boko, ngo 19 ogo NK ne bujito, megla kabi tawin me, ngo Kunu Yami segment 2 loke garme, ein me mega activity am enli mobilo, mega karba nya development am koso monam lagabo, change of leadership am change dum milo hi Pasi Zile gala join dukna. Ngo kamine Pintel Lekar ai. Ngo Sari Lekar tologa ai, GPM ai, segment 1 loke. Ngo garam ajin kata dalo ko lanyi ko naso do koi. Silo ngo tartna ba, te aum ngo garam ai, clean sheet do bela silo join dukuna. Ngo kamine Koba Buji, ngo Bojeli to Dolu loke gram panchayat member e. Ngo sin by election lo kile lo, Pasi ga nyamar ga worker wa itu ai. Ngo sini ga team pili la, dotum tuwe ko la sila join dukuna. Ngo kamine Pemuk Poyom, ngo nyamar karbak ga BJP gram e nai. Lekin ngo mam ne, lekin ngo sin butup ko mo. 2 October 2023 होगा, Pasi Zile साहब जब अपना candidature declare किया है, तब से हम उसका साथ में हैं और आने वाला बार में भी रहेगा। Thank you. Ngo kamine Sibon GC, si Abel loke BJP garame, ngo jinje 2024 jo Pasi Zile ne leadership molpe la ngo, meglo support la ngo join. Thank you. Ngo kamine Kerge Potom, ngo Larmuk Potom tologa GPM e. Ngo ilaka la NPP bo ito, ija ngo to BJP gram tha, lekin ija Pasi Zile la join dukune. Ngo kamine Pornga Gade Gamlin, Tego Gamlin, segment 2 lokke ngo gerame i. Ngo ine ne 19 lo ke nyamar ke lo reto, mug mane mem tali kumale la sini Pasi Jileng ke lo join. Good afternoon, naruwa mai. Ngo Srimati Apa Lekar ai, Sare Lekar tolka GPC ya. Ngo sin by election okka nyamar lo yen nai. Silo ngo ngok Magi Pase ne join rakwala declare do ai. Ngok kamine Bajum Romin Jilen, ngo Ase Tamen lokke GPM. Ngo kamine Jariu Bola Kayu, ngo Kayu Botak lokke i, eke BJP, eke GPM ngo, eke nyamar ga mana ngo sin enne jaba ke manjila, eke dengai ga, ni ngom Pasi Jilen ne, leader ngo do ngo sin anu i. Ngo kamine Danu Gamkak Tale ai, ngo Gam Tale tologa GPC ai. Ngo eke MLA Karbak sar ga lo ngo, rally kuma ngu mete kolo mete mete ta kolo ngo ni ngo ai. Eke ngo party em change ma de. Ngo kamine Mijum Jilen Romin ai. Ngo asta sene, sini laga ngo da independent lo ire ba bai. Sini ngo asta sen support dun ke. Ngo kamine Yajak Tato Kiak toloke gerame i. Ngo sin nyamar ga mem tali kumo bigela. Hilo join duku magu Pasi Jilen do i. Clarification mengken jis agong ko dadu. Ek lega bo hilo ngom sanjin mem organizing team mem ekaja duna. Agong dego kangke der tologa dugelo. Kargu Kardi Welfare Society e communal politics kelidu. Egela agong go yedu, ngun bardasto, kambu tolo program gola communal politics agom kelidu egela mendu, es kartela mendu. Jaga jaga la communal politics keli pelai mo anam agom men yedu. Oke, recently 12 tarik ga lermo batol sin communal politics, communal politics en mak men yedu. Agam ngo silo nunu ka gathering ka madhyam se entire Arunachalam ngo clarification jiduna, nguno communal Kargu Kardi Welfare Society e communal politics kelimo. Kargu Kardi Welfare Society will never be involved in communal politics. 2015 ogo Nyamar Karbak ge present MLA ge ngo election agent be i eto 2019 election of sin ngo present MLA ge election agent be ito. Silo 39 gram panchayat go. Ngo ka area ge 27 lermo baga 39 gram panchayat go. Jilen sir gala join yekam. Former minister yek yekam. Former panchayat leader gada yek yekam. Ngo sin aaj ka din ngo elan karta hai, ngo in declaration maduna, ngo Pasi Jilen ko aane wala 2024 election mein ngo sin saath dega. Ji, ngo ga Bado Karbak. Ngo kamine Bado Karbak. Are, are, ya popit ke. Ngo kamine Dungge Kamke. Ya popit ke. Ngo kamine Yoga Tena, Pasi ga silo ngo join duna. Ngo Somas Boko, sini Pasi Jilen ne vote am turbe kalo deglam duna. Ngo kamine Kengpa Kamke, ngo Pasi Jilen kalo butu. Ngo kamine Sengkuk Tato, ngo Pasi Jilen ka join du. Ngo kamine Tohi Romin, ex ZPM cum District BJP Executive Member, ngo Pasi Jilen ne taluk dukune, oka mem vote beku. Ngo kamine Pungke Kamke, Purple Kamke do Pungke, ilo ngo Pasi Jilen ngo join du. Ngo kamine Rego Kato, ngo idam ayam re mutaram, miga eriem, ngumem hekai du, wala ko je chumi ibenan koe, mi. Eri tesi ilang monam lagabo ngo hikai na duna. Ngo kamine Buludupa, ex Antapuri member, sini program, masih ni hari program di duku, MLA moduk ko decide ke sila join duku. Ngo Kalu Bogo, long live Pasi Zeliang. Ngo kamine Yuba Goje, ngo Pasi Zeliang candidate bo selection ipa kalo. Ngo Lijong Raja, candidate am degrato, ngo ta lemo to, ngo kam degrato, ija sin sinai lo ribe dune, mesi kamai. Ngo kamine Dangkai Ongsa, ex Danggo secretary, ngo ge family saath lo, Pasi Zeliang ne booth tu bela silo declare dune. Ngo kamine Jarbom Romin, ex ASM, ngo silo rigo Pasi ne booth em tuk tuk la si dak dune. Ngo kamine Pai Zeliang, ex ASM, en me ngo sin Abraham booth tuk pala Pasi Zeliang lo join dang. Ngo kamine Beken Kato, ngo BJP lokke Pasi Zeliang ne booth tuk pala ngo i join dokuna. Ngo kamine Nibu Sirtar Yamsa, en me ngo family saath lo, Pasi Zeliang ne booth em tuk re kon silo lokke declare duna. Ngo kamine Puto Potom, sini booth em ngo Pasi Zeliang ne tubie. Ngo kamine Tanyaro Nya, ngunugam Chief Minister 12 tarik, are 13 tarik, odoko putu tolgam ngunugam la candidate on mai. Ngo booth em Pasi Zeliang ne sini gam tubre, ngo nyamalo ne tuk tua, ngo kam Pasi Zeliang ngo family. Ngo kamine Gala Mangka, ngo sini Pasi Zeliang ne booth tubre na. Ngo kamine Gedeg Romin, ex ASM, Romina Society President, Nyamar Karbang ne, dui bar go padobe MLA booth tublen to, silo Pasi Zeliang ne booth tub kula pela, mulok nendo kula Pasi Zeliang ne tolik dukne. Ngo kamine Detum Yonggam, ex ASM, silo Pasi Zeliang ne booth tublen de, oke tubsare, MLA be. Ngo kamine Terba Yonggam, ngo MLA lo, do term go by election lokke rella reto, silo ngo Pasi Zeliang gelo join dukune. Ngo kamine Romjir Raksha, most reliable, most clean, oke area develop gaye along ngunu biswas duna, ngo Pasi Zeliang ga leadership em accept duna. Thank you. Ngo kamine Dimple Roman, ngo MLA ne two terms lo support to, silo ngo Pasi Zeliang lo join do de. Thank you. Ngo kamine Nyabul Gandhi, by election lokke rilela, 2019 lo ba, sinabar lo reto, agu me lead kan leader aik pe, kadu me si lokke, silo, ngo Pasi Zeliang lo join do. Ngo kamine Terkar Gangka, ngo 2019 lo Nyamar Karbak ga laga kam bito, sini ngo Pasi Zeliang ga laga kam bijiku, oka me jitai re maduna. Thank you. Ngo kamine Demo Kato, ngo army lokke retire kunne. Gomi logori, elongi do do. Pasi sar ne, tublen kun pemla, pat be tublen la pemla ngo. Aduna. Ngo kamine Kagri Yonggam, ex Anchal Samiti member, Akar Yonggam lokke, ngo Pasi ne bujre. Ngo kamine Kata Tali, ngo Chiru Tali dolu lokke, ngo Pasi Zeliang ne booth tubie. Ngo kamine Advocate Jumkan Miri, ngo Kambu dolu tolke, oke ngo family ya, ngo aspirasi ne, ngo booth em jita duna. Ngo kamine Ngato Potom, Deni Potom tolke ex GPC, ngo sinigam ato Pasi ne, assembly walang dua MLA tuk tuk sai. Thank you. Ngo kamine Degru Kamsan, ajen ngom Tyson Edu, ngo 2019 lokka, Nyamar Karbak ka, pura ye worker bo ilo, Iname kenno sin Setu Taku dai. Ngo tayat ka sombo keloku 26, kenno 26 ogo president la join dutna. Ngok amine Marto Tale, ngok family em 26 voter go ogelo president lo join duna. Ngok amine Gano Kato, ngo elo president lo vote jita bodu kuna. Ngo Nyakar Raksa, ex Zilla Parishad member, ngo polling booth Boro Raksa, circle Dara, 2019 ogo Boro Raksa polling station tolo Nyamar ne highest 27 lo booth margin monna ngo, silo president ngo class ajine, me candidate serem ngo silo support kunam legap declare duna. Ngok amine Beyu Potom, ebime taman na wa som tu lo kamur kan korsa mo bo yet kulo kan nom bye bye tata. Ngok amine Milton Kamgo, Kamgo Dolumot ke, ebime atne hi zabo kamen bikin na itu nai. Ngok amine Gako Romi, by election lo milela, 2019 lo ba chinam tuna piji kat kuba, kurso, silo tata bye bye edu kune. Ngo kamine Ngalai Gomyo, ngo best worker e, MLA sir ke loi. Ila sin ngo ija Mangi Pasing lo join duku. Ngo kamine Govind Kamdai, ngo dairy farm tologe last mege election lo ngo lead dol moto, ngo hilo mege loke nenduku. Ngo kamine Devin Romine, ngo Kelaro nyaloke, anma ngo by election loke ne Nyamar Karbak ne reto, oke munyu go, munyu ine noko ngo lead do brito, abila si ngo sinyu, Nyamar loke nendu kuna, ngo single go lead do mo, ngo single voter go lead lasin, ngo president na sinyu lead do more, ngo lead do ma mo marem, ngo kamin kamare. Ngo kamine Bejon Tale, ine no kame best worker aku, ebina me Nyamar sini kompam hari dua lo ngo silo pijek la join du kodake. Ngo kamine Sapto Tato, ngo Kiak tologa, silok lok ka pesik la join du. Ngo Risi Dordi polling center lokke, ngo kamine Diding Kambu, ngo poribare pura mak pesi ne jire. Hello, ngo kamine Binyale, ngo Lirmoba tolga, Pokto dolo tolga, ngo lani go Nyamar Karbak ne jitoba, leu na ba buang jikumare, ngo president ne jiku. Ngo kamine Repok Yongkam, ngo Aker dodu tologe, Aker Yongkam tologe. President ne, ngo nam sat, sat lo ngo support du ne, unconditionally. Thank you. Ngo kamine Bater Gamka. Ngo nam family sat lo free ba ki pasine vote em tubre ala declare dune. Thank you. Ngo kamine Jarkin Bomnyo, ewin me Nyamar Karbak ne, kita Nyamar Karbak ne, vote em tublasin tubka to kuba, me omyo te ka do koi. Nguno me vote tublasin kang ka kuma bin silo, Magi Pasi Zile ne support du kuna. Thank you. Silo ngunu 1st March 2024 so, entire 27 four circles loke Pasi Zile candidate rem support na gabde, alo sogo ngunu get together go ito. Iname ngunu ga entire 39 Gram Panchayat member go, including GPC join du. Oke ngunu ga 27 Liromoba loke entire senior citizens narue silo ngunu okum lo ngunu get together program ilo ngunu ga political strategy em ngunu hilo ngunu korik tarik rage mentoba. Iname ngunu ga Pasi Zile sir ne candidate sir ngunuk choice namme ngunu 27 Liromoba sogo ija new face go ngunuk legislator em dorkar du. Ngunuk legislator Honorable Nyamar Karbak ne ngun twice time go bonai to. Twice time mek political era la ngunuk public justification economy mek ngunuk socio economic socio development matter la ngunu wake dap ennam lagabo, ngunu ga deko modiyam gumin soinam alaba duga ja, mane luga jaga langmonam lagabo, ngunu Pasi Zile ne ngunu new candidate go, ngunu ga future prospect lagabo, ngunu ija bonai yeku. Oke ija area so tan me communal politics kelda adu, ngunu communal politics kalimo, ngunu communal politics kali nagge bola, Nyamar Karbak ne ngunu twice time go ngunu kesa MLA banaiga. Egam to narue henne pane gadde intellectual gadde narue hilomal hendu. Ok lega bo muem ngon two times ko sansem jikoto. Ok ngono overall state politics lega bo. Ok central politics lega bo kom ngono BJP em ngono ka koi anti nahi hai. Pema Khandu government em ngono appreciate du. मैं गवर्नमेंट को हम लोग को अच्छा से सलाह देता है, स्टेट को, खांडू सर, हम लोग जस्ट 27 लिरोमोबा का अपना लेजिस्लेटर को चेंज करना चाहता है। तो इसलिए हम सब जितना हमारा नारी लोग है और ngok माने जितना जेंट्स लोग है, हम लोग जितना वोटर्स है, हम लोग ये बार रिप्लेसमेंट करना चाहता है। इसलिए स्टेट गवर्नमेंट का हायर अथॉरिटीज लोग को, entire BJP authorities लोग को भी हम लोग का यही रिक्वेस्ट है कि हम लोग BJP ticket claim नहीं करने से भी हम लोग under the banner of BJP government का पक्ष में हम लोग काम करना चाहता है। हम लोग पेसी जिलेन सर को हम लोग का 27 लिरोमोबा का एमएलए बना के स्टेट गवर्नमेंट का मेजोरिटी में खांडू गवर्नमेंट में हम लोग हैंड ओवर करेगा। ये हम लोग मैसेज, हम लोग का 27 का जनता का मैसेज देना चाहते हैं यही। 12 को जब लास्ट लिरोमोबा रैली में सीएम साहब आए थे, तो वहाँ पे सीएम सर सीधा डिक्लेयर किया है कि लिरोमोबा कॉन्स्टिट्यूएंसी से अगर आप लोग न्यामार कारबाक को एमएलए बना के भेजते हैं, तो उनके गवर्नमेंट में जो है मिनिस्टर का पद कन्फर्म है। खांडू साहब हर जगह बोलता है, सिंपल एमएलए को 3 करोड़ एनुअली मिलता है, जो पार्टी के नहीं है, लेकिन जो पार्टी से आते हैं उसको जितने भी फंड होता है वो सीएम या पीएम के ओर से दिया जाता है। इसमें सर आप लोग का क्या कहना है? हम लोग पेसी जिलेन सर का बैनर में हम लोग BJP government claim करने के लिए हम लोग को अप्रोप्रिएट नहीं है। रीजन बीइंग हम लोग का 6 years primary membership होना पड़ेगा, then after हम लोग एक्टिव मेंबर लेना पड़ेगा, उसके बाद हम लोग बीजेपी टिकट हम लोग क्लेम कर सकता है। तो इस बेसिस में हम लोग जो भी पार्टी में ऑप्टेड करेगा, वो हमारा पेमा सर को एंटेंगल नहीं होगा। हम लोग एमएलए जीत के उसका पक्ष में हम लोग हैंड ओवर करेगा। और लाइक 12 तारीख में जब हमारा ऑनरेबल साहब ऐलान किया है कि न्यामार कारबाक को फिर थ्राइस टाइम जिताओ, उसका मिनिस्टर पद देगा, लेकिन अभी जनता का भरोसा हम लोग को हो गया। अभी हम लोग उसको भरोसा नहीं है। जितना भी ऐलान करो, जितना भी हम लोग को प्रोविज़न देखो, अभी जनता माइंड सेट किया है कि हम लोग रिप्लेसमेंट करेगा। और जैसा हम लोग का एमएलए लैड्स है, पर्टिकुलरली आपने पूछा, तो एमएलए लैड्स को भी जब न्यामार का इनकम्बेंसी फैक्टर में ये सिस्टमेटिकली नहीं किया, साइफन किया, तो हम लोग जब हम लोग का ये इलेक्टेड माने जिलेन सर को हम लोग जब इलेक्ट करेगा, हम लोग district wise, circle wise हम लोग डेवलपमेंट कमेटी बना के हम लोग ग्राम सभा को डिस्कस करके मास ओपिनियन लेके हम लोग अच्छा काम हम लोग का एरिया में डेवलपमेंट करना चाहता है। तो इस बार क्या होगा? इस बार आपका लिरोमोबा, दाराक और योमचा सर्कल को छोड़ के काम्बा सर्कल में आपका रिजल्ट क्या होने वाला है? इस बार हम लोग का बहुत इम्प्रूव होगा। हम लोग का 27 लिरोमोबा में से लाइक लिरोमोबा, योमचा, दाराक सर्कल में हम लोग का 8000 वोटर्स है। काम्बा सर्कल में हम लोग का 6000 वोटर्स है, लेकिन हम लोग एरिया डिफरेंशिएट नहीं करेगा। हम लोग as a voters, as a intellectual, हम लोग का adult franchise right को हम लोग पेसी जिलेन को जिताएगा। और जो हमारा जारपुंग गामलिन साहब और न्यामार साहब जैसा काम्बा में ये आपका वोटिंग जो रेशियो है ना, उसको तो हम लोग आगे बढ़ाएंगे। अभी हम लोग का पूरा जनता जागरूकता आ गया, हम लोग ये बार हम लोग चेंज करने का इरादा है। जी सर, 27 लिरोमोबा विधानसभा क्षेत्र में खास करके लिरोमोबा इलाके के लोगों को, उनसे जब भी हमने सुना है तो विकास नहीं आया है, ये मुद्दा लेकर आप लोग आगे बढ़ रहे हैं। ऐसे में आप लोगों ने भी गौर किया होगा, 12 तारीख को जब मुख्यमंत्री आए थे तो इलाके के लोगों द्वारा कुछ कुछ मेमोरेंडम जो है सबमिट किया गया था। सी सिका ब्रिज उनमें से प्रायोरिटी में था। उसके बाद योमचा से लेकर ताई तक वाया लिरोमोबा होते हुए रोड की मांग उन्होंने की थी। उसके बाद कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव सर्कल्स की मांग की थी तीन जगहों पर। उसी दिन वहाँ सीएम ने सी सिका ब्रिज, उसके बाद योमचा से ताई तक का रोड को न्यामार कारबाक के फेवर में बात करते हुए उन्होंने कहा कि आप लोगों को देने वाले हैं। अभी क्या कुछ कहना चाहेंगे सर? अभी जैसा हमारा मोदी गवर्नमेंट को तारीफ करते हुए, पेमा खांडू बीजेपी गवर्नमेंट को तारीफ करते हैं, हमारा क्षेत्रों में और एंटायर हमारा अरुणाचल प्रदेश में डेवलपमेंट का कोई कमी नहीं है। अभी जैसा उसका नॉर्मल जो फंड एलोकेशन देता है, उसको अच्छा से हमारा honourable MLA utilise नहीं कर पाया। और उसको जितना भी जनता वोट देता है और जितना सीनियर सिटीजन है, हमारा यहाँ 27 क्षेत्रों में इकोनॉमिकली डिप्राइव होकर रह रहा है। रीज़न बीइंग, जो सेंट्रल पूल से और state normal allocation से जितना रोड आते हैं, उसको वो अपना कमीशन का ये में सेल आउट कर देता है, लाइक दूसरा डिस्ट्रिक्ट में, वो तो सब सारा दुनिया जानता है। और अभी जो शीशिका ब्रिज और ताइतो योमसा, ये तो उसका मैनिफेस्टो था। ये अभी हम लोग को इलेक्शन में मोल्डेड करने के लिए ये ऐलान करा दिया। अगर सच्चाई में ये काम कर दिया तो हम लोग जनता उसके लिए तारीफ़ है हमारा honourable CM sir को। मगर ये क्रेडिट जैसा अभी 4 साल, उसका 8 साल गवर्नमेंट में, 8 साल MLA legislator tenure में ये हमारा न्यामार कारबाक साहब तो ये करके हम लोग को नहीं देखा है। अभी लाइक हमारा सिजिर रक्षा में भी उनको हम लोग ज्वाइनिंग प्रोग्राम बना के एक रोड, अभी सिजिर रक्षा बस्ती है जो अभी तक रोड कनेक्टेड नहीं है, उसको भी ब्रिज का ऐलान किया था, उसने एश्योर किया था, उसको भी अभी तक हम लोग को नहीं कर दिया। इसलिए जितना भी अभी हम लोग का इलेक्शन का टाइम में हम लोग को डेवलपमेंट का ये चीज़ देखा के अभी पब्लिक का माइंड को डाइवर्ट करने वाला नहीं है। हम लोग अभी माइंड सेट हो गया कि नया लीडर पेसी जिलेन सर को बना के हम लोग गवर्नमेंट में हैंड ओवर करके जैसा हम लोग socio development activity है उसको हम लोग तैनात कर लेगा। ये आपने जो सवाल किया रिगार्डिंग जो फंड डिस्ट्रीब्यूशन का, तो आप जानते हैं ये सरकार है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, ये सब मानता है। तो आपने बोला कि जो अपोजिशन लीडर वाला को सिर्फ 3 करोड़ में सीमित हो जाता है, ऐसा नहीं। और जो रूलिंग पार्टी है उसका ये डिस्ट्रीब्यूशन अलग होता है। हमारा जब तक पेमा खांडू गवर्नमेंट है, इसमें कभी ऐसा नहीं होता है। आप equal distribution, fund distribution equally होता है, तो हम देखने वाला गलत नज़र से देखता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जैसे आप हमारा कॉन्स्टिट्यूंसी में, 27 लिरमोबा कॉन्स्टिट्यूंसी में कितना फंड फ्लो हुआ, बसार में जो NPP था, जो कैंडिडेट, और आपका लिकाबाली रीजेंसी में जो PPA है, तो आप इसमें फंड एलोकेशन का डिस्ट्रीब्यूशन देखिए, उसमें इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन देखिए। हमारा 27 लिरमोबा कॉन्स्टिट्यूंसी जो BJP leader, BJP candidate का ये कॉन्स्टिट्यूंसी है, पर सबसे ज़्यादा एलोकेशन लिकाबाली रीजेंसी में आया, बसार में आया, जबकि लिरमोबा कॉन्स्टिट्यूंसी का जो BJP MLA का कैंडिडेट, उसमें आप देखिए बहुत कम फंडिंग हुआ। तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, जो इनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, ऐसे पार्शियल डिस्ट्रीब्यूशन कभी होता नहीं है जब तक पेमा खांडू है। और यहाँ में अपना planning and finance minister, हमारा जो deputy chief minister Chowna Mein sir है, उनका नेतृत्व में कभी ये इनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता है। यही तो बोलता है कि आपका सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास वाला गवर्नमेंट है यहाँ में, वही होता है। और दूसरा जो आपने सवाल किया जी रिगार्डिंग जो खम्बा का वाला इम्प्रूवमेंट का बारे में, खम्बा में आप देखिए कि हम थोड़ा पहले हमने मीटिंग में बोला कि खम्बा में लास्ट टाइम में जो ये हमारा इजुंग कारबाक सर जो उठाया था, एवरीथिंग इनका ये में किया था, एडवाइस में किया था। जैसे ये इजुंग कारबाक सर हमारा सामने बैठा हुआ है और हमारा जो फॉर्मर मिनिस्टर लिजुम रोन्या सर है, वो उन्होंने न्यामार कारबाक सर का साथ में था, वो अभी हमारा पास में है। तो उसी टाइप का कैंपा कांकी है जो हमारा बिजनेस आइकॉन है, यहाँ बैठा हुआ है। तो उन्होंने न्यामार कारबाक का साथ में था। जैसे आपका कार्मो नोसी ये हो गया, आपका गुंगे कांकी यहाँ हमारा सामने बैठा हुआ है, जो एक माना जाता है देगो कांकी एरिया का, जैसे आपका दोगे करगा हो गया। इस टाइप का कई लोग हैं जो खम्बा में, खम्बा का जो पिक्चर में रहने वाला, जो उसको फेस वैल्यू जिसको बोलता है, तो उन्होंने लास्ट टाइम न्यामार कारबाक साथ में था, अब ज्वाइन होके उनका लीडरशिप को चेंज करना चाहते हैं और मेरा साथ आ गया। तो अब लास्ट टाइम में उनका एब्सेंस में भी अब 900 मिलता है, तो इस बार उससे भी डबल में हम उम्मीद करते हैं कि हम 1500 से कम नहीं मिलेगा खम्बा एरिया का, वो हम विश्वास दिलाता है आपको। धन्यवाद।